Benx jangv loh. Ziux deix naaiv bun, ziux deix naaiv bun mienh muoz mbuo mangc. Zanc yie caux dorn gorngv jienv waac nyei, yie mbuo mbenc ziangx ga'naaiv aqv. Dangh yie mbuo cuotv jauv mingh wuov, dauh mbatc mbiauz daaih. Dorn oc naaiv. Yie mbuo mingh wuov Homer wuov jauv-jomc wuov mbatc King Salmon. Meih mbuo nyei mbatc, yie mbuo mingh mbatc King Salmon nyei wuov jauv-jomc wuov. Liuz mbatc baac King Salmon, yie mbuo jiex maengx mingh mbatc hnangv dorn nor, gorngv mingh mbatc koiv nyei mbiauz, mbatc yietc maengx mbiauz hnangv, yietc hlengx mbiauz hnangv. Yie tor jienv maengx koiv wuov domh mbiauz nyanc, nyanc gau liuz maengx mbuo. Yie mbuo tor jienv cie mingh, bueix camv muonz nyei naaiv. Bueix buo biei muonz bei. Naaiv daaih, yietc hnyangx daaih duqv nzunc dongh norm ziangh hoc mbuo mingh liuz daaih maiv ziouc mingh aqv. Alo, dorn nyamv aac, yie mbuo mbatc mbiauz loh. O, naaic zoux gong jienh haic nyei naaic. O, yaac sutv lorh. O, ong haic lorqc. Yie mbuo dangh cuotv jauv loh. Gaengh nyei mbuo zanc jaang mbenc ziangx laaix dangh mbuo cuotv jauv. Daaih mingh bueix buo biei muonz yaac mv bei lorqc. Nyei naaiv maaiz zien maaiz 3800. Liuz 3800 liuz yie mbuo mingh saa lomc nzuonx maengx aqv. Taux jiex lamh deix taux jienv maengx norm laangz liuz, janx nyei domh nduov Lutping wuov, wuov Ecktinville wuov nyungc wuov. Ninh ziouc ping za'naaic huv yiem yie wuov ndaangc daaih liuz za'naaic, huv daaih ninh fei-fei nyei nduqc maaih nqanx za'naaic ping daaih, ninh za'naaic ping ga'jiex jauv daaih zorqv i zong yiem norm dorngx naaiv. Zong zuqc naaiv waaic mingh liuz, ninh mbuo insurance tengx zorc nor, dorh mingh check mangc gau, ninh mbuo insurance gorngv naaic mv haih zorc naaic, ninh mbuo tengx maaiz aqv. Ninh maaiz 5800. O, norm zeiz fapv 9000 mbu'ziex dangh 9200 mv bei. Liuz maaiz liuz aqv, maaiz guangc nyei aqv. Liuz ninh gorngv yie aengx oix nongc nzuonx nor, ninh mbuo corc yie, ninh mbuo aengx zorqv cuotv 600 naaiv hieh, ninh mbuo bun yie da'nqaang nyei. Gorngv ok hnangv nor yie nongc nzuonx, ninh zorqv 600 liuz nzuonx daaih yie ganh maaiz ndiangx daaih yie ganh, yie ganh zorc. Yie ganh zorc daaih liuz naaiv, za'naaic bueix fenx daaih za'naaic duqv wuov fih mi'aqv lorqc. Duqv fih mi'aqv, duqv deix leiz. Duqv fih liuz duqv deix leiz, guaih yiem aqv. O, nyei naaic 23 hnangv lorqc. Biaa dauh. Biaa dauh mienh. O, ninh tor nyungc wuov, uv seng maaiz duqv norm niouv nyungc nyei hnoi aqv. Horpc maiv? Naaiv yie mbuo mbenc ziangx lorqc, dorn nyamv aac. Meih mbuo daaih mv daaih caux yie mbuo mingh mbatc mbiauz aqv? Ni, huaav dauh maaih mbenc ziangx ninh miev nor, dorn nyamv. O, yie mbuo lamh cuotv jauv loh. Ih hnoi mbuo yaac mbenc jienv mingh ndoqv saau mbatc mbiauz, mbatc Alaska nyei King Salmon. Liuz aengx mingh mbatc wuov halibut. Yie mbuo mingh camv dauh nyei, mingh bueix camv muonz nyei, mbenc ga'naaiv camv nyei, jaa-dingh jaa-dorngx naaiv, mbatc mbiauz nyei jaa-zic dongh naaiv oc, diuv. Dorh ga'naaiv lo haaix mingh ziqv nyanc naaiv, mborqv se dapv wuov orv lo haaix. Aengx tor jienv nor naaiv mingh bueix oc nor naaiv. Daaih mingh bueix. Nor meih mbuo mienh muoz caux yie mbuo mingh oc, mangc jienv mingh oc. Ih hnoi yie mbuo dangh mingh nziex buo norm lengh ziangh hoc mv bei gorngv tor jienv norm, tor jienv norm naaiv nor, nduov wuov nqa'haav nqaang norm naaiv oc, tor jienv naaiv se hniev deix nyei nor mingh donx deix buo norm lengh mv bei. Sueih jienv mingh. Ih hitv naaiv lamh deix 11 norm aqv. Mbuo mingh taux huaav naaiv daaih leiz mv go buo biei norm ziangh hoc nyei dorngx lorqc, buo biei norm ziangh hoc nyei njiec aanx naaiv yie mbuo taux huaav oc. Nor caux jienv mbuo mingh nziaauc oc mienh muoz. Daaih batc mbiauz nor, daaih taux naaiv jauv-hlen ndau ninh mbuo gorngv mingh saau mangc gaax ndau maaih nyaah juotv nyei fai nor, naaiv taux ndau wuov gaeqv nyaah juotv nyei dorngx wuov oc. Saau mangc gaax gaeqv duqv donx nyaah juotv mingh taux huaav ndoqv. Gorngv mbatc duqv mbiauz nor, caux mbiauz, jiux mbiauz nor, mangc gaax maaih fai mv maaih. Naaiv ih gau hnangv ba'hnyangx hnyangx nor maaih camv gorngv lorqc. Baac ih hnyangx nor hiuv mv gaengh daaih yietc nzunc, daauh nzunc hnangv daaih mangc gaax, hnangv maaih fai mv maaih mv bei. Maaih deix nziaaux nyei ih hnoi. O, mienh muoz, Alaska gorngv hoc deix caamx aqv. Ndiangx-lomc ndau lomc nyiemz nzengc mi'aqv louh. Mv hnangv mba'hnoi wuov caamx wuov, snow kouv yuqc mingh wuov, wuov ndau yietc nqaai nzengc, mv doqc nor nyiemz nzengc louh. Ndau lomc ndiev naaic, nzueic nzengc ndie maeng nyei. Mangc ga'naaiv, mienh muoz mangc ga'naaiv. Njang yaac nzueic. Ndau ga'ndiev yaac nzueic gaax. Lomc haaix ndau maeng nzengc. Yie mbuo yaac taux ziangh hoc cuotv zunh aqv. Hnangv mienh gorngv nor, yiem gauh zunh gu'nyuoz, taux summer ziangh hoc naaiv taux yie mbuo cuotv zunh, cuotv ga'nyiec mingh saau nziaauc aqv. Biauv nor mv nangc yiem aqv lorqc. Taux mv gorngv hoc nor, nzengc-nzengc yiem lomc, yiem ndoqv, faaux zorng, loz-haaix mv deix naaiv, summer naaiv yie mbuo Alaska mienh naaiv daaih yiem ga'nyiec yaac mv nangc yiem biauv gu'nyuoz. Ndiev koiv yaac, ndiev buatc baeqc naaic koiv oc mienh muoz. Goiv wuom yaac njiec aiv nzengc mi'aqv. Gorngv mingh ndamv maiv nyungc mbiauz nor duqv camv dingc aqv, wuom njiec naaiv. Naaiv maaih ziex nyungc miev nyei, mv hiuv duqv naaiv nyungc naaiv nyungc bei. Mv gamh dauh gaeqv haaix nyungc naaic. Gaeqv janx-biaa-lai. O, nyungc naaiv mbuo mv duqv o naaiv. Gaav ndiangx-danh mienh nor dongh naaiv nyungc aqv. Mv baac dauh gaeqv daaih nyanc, yie mv hiuv duqv ninh hnangv haaix nor nyanc mv bei naaiv. Mangc gaax naaiv, nyaah juotv nyei dorngx. Zanc nyungc naaiv mv baac, o, mienh gaeqv nzengc nyei loh naaiv. Zanc nyungc naaiv mv baac nduov maaih janx, maaih janx nyanc nyei oc naaiv mv baac. Nduov nyanc duqv la'guv nyei lamh deix hnangv wuov. Ndiangx-dorn im yie mbuo gaeqv nyungc naaiv mv baac se nyungc naaiv mv im. Hnangv maaih nzueic gorngv baac janx gaeqv nzengc aqv. Naaiv mangc gaax mingh haaix bung naaiv. Nyaah juotv yie haaix bung aqv. Nyaah juotv yie haaix bung? O, nyaah juotv yiem bung nor. Naaiv wuov, diuh jauv naaiv janx daaih yangh jauv lorqc geh wuov, cie la'haaix. Hnangv naaiv bieqc ndau lomc naaiv. Mv zeiz gorngv wuov mv go naaiv. Yangh jauv naaiv maaih 92 mai, lamh deix 93 mai. Naaiv wuov, mbuo buatc naaiv wuov, Wuov jiex snow yuqc daaih nyei wuov mouz yuqc njiec daaih. Jiex mbong gu'nguaaic njiec daaih. Ih hnoi mv baac maaih jaax niangh jauv. Njiec naaiv, aax jauv-lui naaiv ninh mbuo daaih hnyangx-hnyangx naaiv, ndau fatv deix maaih sai buatc janx daaih gau niaa naaiv. Jauv mbopv nzengc niaa. Mv hiuv ni, mv duqv bieqc mingh mangc gaax. Mv duqv bieqc mangc, bieqc mangc gaax maah. O, yie mv bieqc o, yie mv maiv houx. Daaih mbuo zuqc deix ndiangx-daan mienh aqv. Yie mv bieqc laaix yie naaiv aqv, mangc mbuo. Yie maiv mingh dangh ndorn nzengc aqv. Ndau yaac haih maaih norqc dorn zungv zetv zungv zetv nyei, mangc gaax nyungc ndiangx-biangh. Maengx mbong gu'nguaaic taux maaih wuov snow nyei yungz gaengh nzengc aqv. Dongh jangx mbuo buatc nduqc wuov dongh deix snow yuqc liouc jiex daaih oc. Nyungc gaeqv, meih lorz ndiangx-daan mienh gaeqv naaiv deix. Nyungc ndiangx naaiv, nyungc ndiangx meih mbuo zieqv mangc gaax mienh muoz, yie mv baac mv nangc hiuv naaiv. Buatc hnangv deix saeng-forng ndiangx nor mv baac maiv hiuv zeiz nyei fai mv zeiz mv bei. Maaih deix nyei aqv. Maaih deix nyei naaiv, ninh mbuo gorngv gox deix haaix dauh. Bingx ov naaiv, ndiangx-daan mienh camv haic, yie maiv oix mingh. Zuov deix gengh daaih gaeqv nyanc juotv wuov daaih ziux bun mienh muoz mbuo mangc. Naaiv guaih taux ndau jauv-hlen dingh jienv, mangc dangh gaeqv dangh leiz mbuo aengx mingh huaav nduqv aqv. Aengx zuov dangh doic maaih norm cie nqa'haav, ninh mbuo nqa'haav daaih. Ninh mbuo seix korv gaax ninh mbuo taux haaix daaih, ninh mbuo taux haaix ndau daaih. Wuov mungv nyei yaac maaih nyei naaiv, ndiangx-biangh. O, naaiv ih hnoi ninh biangh cuotv daaih nzueic haic naaiv. Maiv haiz niaa. Mangc mv buatc ninh mbuo, buatc deix mba'lom mba'loi hnangv. Naaiv naaiv jiex i ziex hnoi wuov aengx gauh jorm deix naaiv, naaiv janx camv gauh lorqc naaiv. Geh cie yangh jauv lo haaix. Naaiv naaiv njiec deix dien ndiev maengx. Daaih dorh mienh muoz mbuo njiec, njiec deix dien ndiev maengx aengx faaux mv jienv maengx bung wuov. Faaux mv jienv maengx bung naaiv maaih camv gauh lorqc. Taaix, taaix. Lamh deix hnangv. Yie mbuo taux huaav gaeqv nyanc juotv huaav wuov maaih 90 degree wuov oc. Ih ndau gaeqv nyanc juotv lorqc. Baac mv lauh saah? Ok, maah, maanc daaih maah. Mbuo daaih haav kuangx mbiauz naaiv. Salmon oc, kuangx salmon naaiv, mv nyungc naaiv. Maiv zuqc nongc gaeng, nongc diux hnangv, liuz nongc buo caax diux. Yietv zoi njiec mingh hnangv nor zuqc yietv fengx yietv fengx yietv jienv liuz nor tor kuangx zuqc nor duqv aqv. Yie mbuo hmuangx taux naaiv daaih liuz ih ndorm daaih mbatc mv hitv naaiv mbu'ziex mong aqv mv bei. Muangx kuangx nongx weih. Janx camv nyei oc, mangc gaax ndiev. Wuom nzang haic oc, wuom nzueic haic oc. Haav dauh taux haav daaih buatc wuom nzueic gorx zengx haav daaih. Yie zuqc mingh ziux deix haav wuom bun meih mbuo mangc gaax. Da'nqaang haav ziux deix wuom. Jangx ninh mbuo njiec daaih lauh deix aqv, ga'sie mbatc mv duqv nor ninh mbuo suiv dorngx njiec naaiv daaih. Duqv i dauh ni. Hnangv nor. Naaiv hnangv nor, naaiv ninh gorngv naaiv kuangx hnangv, mv zuqc mbatc gu'nyuoz sin, mv zuqc zuov ninh nyanc bieqc gu'nyuoz nzuih aqv. Da'faanh mbuo yietv feix yietv feix kuangx zuqc hnangv ninh nyei sin yaac baac, haaix dauh yaac baac, da'faanh kuangx zuqc ninh cuotv hnangv mbuo daaih duqv aqv. Norm dorngx naaiv hnangv nor oc. Naaiv wuom nyei se nzang gorx. Ziux deix haav maengx gaax, wuom nzang haic, nzueic haic. Naaiv mbuo caux yiem nyungc deic-bung daaih liuz mbuo mv hopv guenx daaih mbuo za'naaic mv haih hopv hnangv zei nor. Yiem mbuo deic-bung nor zungv hopv duqv nyei oc. Deix wuom naaiv nzang gau mbuo deic-bung zungv gauh njoqc naaiv mbuo zungv hopv oc. Ih zanc naaiv ga'sie wuom nzengc naaiv nzang mv baac mbuo gorngv maiv doic hopv nor naaiv. Wuom nzang gau nzueic gau, zorc laangh haic wuom aqv. Wuom taan taan nyei. Naaiv ninh hnangv nor. Norm norqc duqv maengx ga'hlen wuov. Norqc daaih, norqc yaac daaih lorz mbiauz nyanc, mienh yaac daaih lorz mbiauz nyanc. Mangc jienv ga'ndiev ga'naaiv wuom jienv bieiv mangc jienv mangc jienv hiuv nzengc. Mangc daaih taux wuov miev bung oc, taux bung ndouc kuv yaac mbei. Naaiv buatc wuom nor, buatc wuom mingh mv bung. Dauh mbuo mangc nor, buatc hnangv jaax wuov bung ndouc kuv nor. Janx yaac camv, mienh nor nangc maaih oc, fungx nzengc janx camv. Aeqv, wuom buatc mingh bung nor maah. Hnangv haaix nor? Duqv nyei fai mv duqv? Zoux haaix nyungc? Deix duqv wuov. Duqv aqv. Koi faaux, koi faaux. Mv zeiz haah. Kuangx. O, duqv ga'nyiec deix naaiv. Mv deix duqv gu'nyuoz nyei mbiauz, duqv ga'nyiec deix domh mbiauz. Kuangx deix domh mbiauz. Camv nyei ih hnoi aac. Jaax ong aengx duqv wuov, jaax ong ndongc naaiv maanc. Mv deix niangv nzunc naaiv, kuangx domh mbiauz, kuangx ga'ndiev ndoqv nyei mbiauz. Kuangx wuom-minc nyei mbiauz nyei gorngv naaic. O, meih gengh maaih noic haic oc. Njiec daaih yaac maan nyei, maan nyei. Faix. Gorngv, mangc jienv yiem jienv naaic nor ndutv haaix laeh. O, naaiv meih nyatv hnangv naaic. A'jang mbuo taux daaih buatc nyatv jienv nyei. Kaav deix dien hnangv duqv loh, naaic nyatv hnangv naaic nyatv. Naaic nyatv hnangv nor nyatv naaic nor haih jienv naaic. Aa? O, o, mbiauz aqv. Deix gaax. Waac, wuov nauz duqv mbiauz loh. Mbaeqv longx, mbaeqv longx, mbaeqv longx, mbaeqv longx. Mbaeqv longx, fangx longx. Wuov naaiv mingh kuaix kaav dorc oc. Mv haih daan bung oc. Mangc wuov daaih diuc ndutv nor. Meih nzengc nangv daaih maah. Mangc ndau dauh. Gaax baeng jienv mingh jiex loz go. Mv haih oc. O, naaiv dauh yaac duqv naaiv, naaiv hnangv nor ni. Dauh wuov. Naaiv, wuov nauc ni, ni zanc norm dorngx naaiv hnangv naaiv naaiv. Kuangx deix haaix ndau yaac baac deix, baac deix, baac daaih kuangx jienv hnangv daaih duqv. Wuov janx yaac duqv wuov, mangc gaax wuov ih zanc nor ziouc duqv loh, ga'deix baac setv deix oc. Wuov mangc gaax daaih yaac Janx duqv maac haic oc, naaiv ziouc aav. Whoa, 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 another one. Lomh mangc gaax wuov. Se gaax naaiv ziouc gengh deng jienv duqv loh, haaix dauh duqv wuov. Naaiv, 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 naaiv dauh yaac duqv loh. Se gaax, se gaax. Mangc wuov, caav zuqc ndau mbuox, yie maiv bungx mingh naaic nzauh. Ndau wuov, ndau wuov. Ndau daaih loh. Ken nongx, ken nongx. Noic. Daaih loh. Oi! Naaiv yie. An jienv naaiv. Yie cunx dangh mbiauz. Zungv dauh diux daaih wuov. Duqv buo dauh mi'aqv loh. Janx aengx daaih loh, ih zanc naaiv ziouc mbiauz camv. Janx yaac daaih camv loh. Ziux deix mbuo naaiv ndaangc oc, mienh muoz. Laengz zingh mienh muoz, yie mbuo mingh mbatc mbiauz mbatc king nor, mingh gau taux huaav mingh janx ninh mbuo nyei fishing game emergency wuov order daaih ninh mbuo guon mienh nor, yie mbuo mv duqv mbatc king nor, yie mbuo zuqc wuov jiex maengx suotc mingh, mingh kuangx wuov dongh siqv wuov nyungc oc. Yie mbuo kuangx duqv daaih liuz zanc yie mbuo nzuonx taux biauv daaih ih hnoi liuz yie mbuo mbenc ziangx nyanc wuov lungh muangx hnaangx aqv. Dangh mbuo mangc gaax mbuo mbenc duqv mbu'ziex nyungc oc. O, mbenc ziangx daaih loh. Mbenc duqv camv nyungc yaac mv nyungc naaiv wuov. Halibut nqorngv ziqv daaih. Mv deix wuov uv zoux ninh nyei wuov buov daaih. Naaiv wuov red salmon ninh zoux sen daaih mv nzormc maah. Naaiv wuov yie mbuo daaih zoux hot pot, daaih hluqv. Naaiv hot pot oc, ih muonz yie mbuo zoux duqv camv nyungc nyei naaiv. Yie naaiv wuov jaaix jiex nyungc, ninh mbuo gorngv lai jaaix naaiv. O, maaih camv nyungc nyei, daaih yie mbuo jiez gorn nyanc aqv, ziux deix bun mienh muoz mbuo mangc. Yie mbuo mingh gau yaac mv duqv mbatc king mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei, yie mbuo kuangx duqv wuov siqv nyungc, nyungc naaiv red salmon oc, mv zeiz king salmon oc. Janx guon mingh liuz yie mbuo yaac mv duqv mingh mbatc aqv naaiv, yie mbuo zuqc jiex ndau daaih wuov, ndau kuangx daaih oc naaiv. Daaih yie mbuo jiez gorn nyanc aqv, mienh muoz. Laengz zingh oc. Yie mbuo maaih camv dauh laaix yie mbuo jiez gorn nyanc aqv. Laengz zingh oc, mienh muoz. Duqv buatc liuz nor, wuov tengx mbuo zatv deix mbu'ndongx nyei oc. Bun deix mbu'ndongx nyei yie mbuo oc. Yie mbuo mingh mbatc baac kouv nyei dangh yie mbuo wuov jiez gorn nyanc aqv oc, mienh muoz. Laengz zingh caux mbuo mangc. Deix mbuo gaengh buangh jiex oc. Bye bye. Mbuo mangc nyanc nyungc mbiauz nor zuqc hnangv nor oc, mienh muoz. Ok. Mangc aqv, yaac bun meih mbuo mangc. Mbuo buatc nor zuotc jienv oc naaiv. Haaix nyungc? Sushi oc. Seaweed. O, ok. A'naaiv lai oc. Liuz, a'naaiv miev sienx. An miev sienx. Norm naaiv liuh laah. Norm naaiv haaix nyungc gauh? Baeqc citv. Baeqc citv oc, ok, baeqc citv. Korqv tongv fai korqv biorqc, korqv tongv fai korqv biorqc oc. Liuz naaiv oc. Naaiv mbiauz oc, mbiauz sen. Liuz hnoi maaih oc, naaiv oc, aeqv naaiv duqv nyei oc gauh. Aeqv deix naaiv oc. Ziemx dangh oc. Ziemx dangh duqv, ziemx dangh duqv nyei. Ziemx dangh. Liuz naaiv wuov haaix nyungc? Wasabi. Wasabi, hoisin sauce. Ok, njunc jauv oc. Njunc jauv oc, naaiv faix deix mienh gauh. Faix mingh njunc duqv hlo haic. Nzuonx hnangv naaiv nyanc oc. Nor. Kuv nyei mv duqv naaiv. Suiv oc, zuqc zoux daaih hnangv nor, banh ziu, hoisin sauce, caux jienv wasabi zorpc jienv. Ninh mbuo zorng kuotv tong nzengc. Nyungc lai naaiv aqc nyanc deix nyei gauh. Aqc nyanc oc. Nyanc camv deix oc. Nyanc hnaangx zoqc deix nyanc lai camv deix oc. Liuz gorngv daaih nyanc mbiauz hnangv nor liuz mv maaih hnaangx. Maaih uv nyaanh nyanc aqv. Gamh nziex mangc gaax. Duqv longc buoz oc. Sung buoz cuotv. Hnangv wuov mangc wuov janx nyanc ga'naaiv wuov, wuov zuqc mangc zuqc nyanc hnangv wuov naaic. Meih nyanc mangc gaax, meih norm naaiv kuv nyei oc. Daaih ziouc bun yie mbuo mangc gaax. Yie an nzoih lorqc naaiv niaa. Mbiauz. Salmon naaiv oix zuqc hnangv nor nyanc oc. Aqc duqv nyanc hoz naaiv nor. Mv baac nyanc liuz naaiv, wuov m'zing. Mangc gaax oc. Zuqc nduqc naaiv loh.